imi ara xedmen réunion, ad xedmen une réunion les actionnaires, anda dinna ad d-ibin ma ad kemmlen Crif Mellal neɣ ad xeẓren ayen nniḍen ad t-xedmen. D waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad awen-iniɣ kan ussan-akini, ass-akini, iḍelli walaɣ qqlen-d Ibellireǧen, qqlen-d Ibellireǧen ɣer daki ar temdint n Tizi Wezzu. D acu tameddit-akini, mazal s anda ffɣen, lfast food, akken teẓram iɣur rezzun, lfast food-nsen tura teẓram amek, le décharge sauvage. Qqlen-d d icebḥanen, d icebḥanen, d icebḥanen, ad s-tɛeǧbeḍ. Meɛna akka, ssmana snat ad ten-twalim mesxen, qqlen d iwraɣen, malheureusement, parce que lmakla-nsen ttruḥun ar le fast food-nsen, ɣer les décharges, dinna i d-mesxen, malheureusement, akka i d lḥala Ibellireǧen daki ɣur-neɣ, u diɣenni, parce que stehzayen di twennaḍt-nsen, imi ur ttaṣladen ara, diɣenni, est-ce que ad d-afen d acu ara ṣladen, ifraxen, ifrax, ifrax xuṣṣen, izerman xuṣṣen, tura izerman, teẓram anwi d izerman, donc ɣef wayakini ttruḥun ar anda kan la facilité, ttruḥun ar les décharges sauvages, malheureusement, ttimsixen dinna, beɛd ad ruḥen ad ɛicen dakini, ad ɛicen ma qrib ad nebdu, ad srifgen, ad ruḥen ar tmurt nniḍen. Donc, qqlen-d, amek i s-qqaren, Ibellireǧen. Ad d-nawi umbeɛd, bien sûr.